وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. ДоӀах дерг, доӀанна лакхалуш йолу меттигаш я хенаш, я хьолаш, цунах дерг хьахош дуьйцуш дара вай. Ткъа церах цхьа-шиъ вай хьахийначул тӀаьхьа, кхидӀа дас-нанас шен доьзалхочун диканца деш долу доӀа, иштта дас-нанас шен доьзалхочунна вонца деш долу доӀа, иштта новкъахочун доӀа, и кхоъ доӀа а ду АллахӀа жоп луш долу доӀа. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь ма-дийццара: «ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن». Кхо доӀа ду жоп луш, цхьа а шеко йоцуш. «لا شك فيهن», бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шеко йоцуш жоп луш ду оцу кхаа доӀан. Церах хьалхардерг دعوة المظلوم, шена зулам хилчо, ахь цхьанна зулам дича, цо хьуна деш долу доӀа, даханчу рузбанехь дийцира вай. И цхьаъ ду, шозлагӀа, ودعوة المسافر, новкъахочо дина долчу доӀанна иштта жоп луш ду, кхозлагӀа, دعوة الوالد على ولده, дас-нанас, да аьлла хьахийна кхузахь, нана кхин а чӀогӀа юкъайоьдучу цига даккха. Дас-нанас шен доьзалхочун вонца дина долчу доӀанна жоп луш ду. Ткъа хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцучу хенахь, لولده аьлла, шен доьзалхочун диканца дина долчу доӀанна аьлла. Шен доьзалхочун дас-нанас диканца дина долчу доӀанна жоп луш ду, вонца дина долчу доӀанна жоп луш ду. И кхо меттиг яра новкъахо, дас-нанас шен доьзалхочун диканца я вонца дина долчу доӀанна жоп луш кху хьадисехь хьахийнарг вайн. Ткъа новкъахо иза вайн девзаш ма-хиллара, и мел барам некъ бича хуьлу новкъахо, и кхин хаттар ду, Ӏеламнехан бех къовсам болуш, хӀора а шен цхьаьнца хьежаман тӀетевжина хир ву цу хьокъехь. Муьлхха а агӀо балахь а, хьо тӀетевжина волу хьежамаца хьо хӀинца новкъахо хилла барам ахь некъ беш, хьо хьайн цӀера араваьллехь, хӀинца хьан доӀа жоп луш ду. Хуьлийла хьо хьайн гӀуллакхан, дуьненан гӀуллакхан, балхан ва дешарна башхалла яц. Муьлхха гӀуллакхан арабаьккхина ахь и некъ балахь а, хьарам некъ, Далла Ӏеса хилар некъ и ца хилчахьана, кхин муьлхха гӀуллакхан, ахь хьайн хьанал гӀуллакхан я Делан гӀуллакхан, Делан динан гӀуллакхан арабаьккхина ахь и хилча, иштта и ца хилча, цу хьо новкъахо ву, хӀинца хьо новкъахо хьо волуш хьан доӀанна жоп луш ду, жоп луш ду. И аьтто ахьа тӀехбалийта ца безаш болу аьтто бу. Хьо новкъахо волчу хенахь, муьлхха а хьайн дегӀах дезаш долу, я хьайн дегӀах лерина долу, я хьайн дегӀах лууш долу, я кхин а тӀех хьайн хӀума доцуш хьо виснехь, вай тохара а ма-дийццара, АллахӀе хьайн къиношна гечде аьлла шина дашаца доӀа ахь мукъана дина, шина дашаца хьайн къиношна гечдар доьхуш Деле, я ялсамане йоьхуш Деле, я жоьжахатенах хьо ларвар доьхуш Деле, я хьайн дений-нанний диканца дуьнен чохь дийна и шиъ далахь, я кхелхина далахь а, иштта доцца дина ахь доӀа дар. И доӀа дечу хенахь, хьо къилбехьа верзар, ламаз карахь хилар, уьш хьан ца хилча, уьш хилча дика далахь а, уьш ца хилча, доцца дина ахь доӀа дар, хьо новкъахо волуш, цкъа дина ахь доӀа дар. Хьо новкъахо мел ву, хьо новкъахо мел ву, и доӀанаш юх-юха дан, деха дан, дуккха дан аьтто бу хьан, и дерригенна а хьуна жоп луш а ду. И жоп луш долчу хьолан юкъавоьдуш а ву хьо. Амма и хийлаза хӀора кӀирнах ала мегар долуш, я кӀирнах масийттаза а новкъахо хуьлуш нах, нисло цкъа а шайн новкъахо хилар и аьттонах шайна пайда а ца оьцуш. И новкъахо шаьш хилар аьттонах шайна пайда ца оьцу, пайда ца эцар хӀун ду, и доӀа, и шайн доӀан жоп луш йолу меттиг, и шайна нисъелла йолу меттиг, и тӀехйолуьйту-кх, шен цхьа деха дезаш, цхьа къаьстина хӀума ца хилча, шен цхьа тӀевеана цхьа бала ца хилча, я цхьа доккха хӀума ца хилча, доьжна, хӀоьттина, я цхьа холчу хӀоьттина хьал ца хилча, и доӀа ца до-кх. А хӀунда ца до? И доӀа ахь дича, муьлхха ахь дина долуш доӀан жоп дала ницкъ кхочуш, и жоп далар карахь долуш, и жоп дала комаьрша а волуш, мелхо ахь дина долуш доӀан, доӀа деш ахь айбина долуш ши куьг хьуна жоп ца луш, хьан охьадахийта хьуна эхь хеташ, хьан АллахӀ а хилча, ахь хӀунда ца доьху хьайн дерриге хӀума цу АллахӀе? ХӀунда ца далхадо ахь? Хьан дуьненан гӀуллакхах и далахь, эхарт гӀуллакхах и далахь а, дуьненан гӀуллакхах деха хӀума доцуш хьо виснехь а, эхарт гӀуллакхах ма ду хьан деха муьлххачунна а, муьлххачунна а ма ду эхарт гӀуллакхах деха, тӀаккха ма балийта цу тайпа болуш болу аьтто тӀехь. Ткъа шолгӀа меттиг кху хьадисера, вай хьахийна йоцучех шолгӀа йолу меттиг, вуьшта ма хьадисера кхозлагӀа меттиг. Иза дас-нанас шен доьзалхочунна вонца дина долу доӀа. Вонца дина долу вай кхул хьалха дуккхаза дийцина, дас-нанас шен доьзалхочунна деш долчу доӀанна жоп луш хилар. Хуьлийла иза кху хьадисехь, хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцуш ма-далла дарра, диканца дина я вонца дина, башхалла яц, ахь дина долчу доӀанна жоп луш ду хьайн доьзалхочунна. Хьайн доьзалхочунна ахь дина долчу доӀанна АллахӀа жоп луш ду, ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь муха аьлла хьажахь: «لا شك فيهن». Цу хӀокху кхаанна дина долчу доӀан, хӀокху кхаам дина долчу доӀан жоп луш ду хьуна, «لا شك فيهن», цхьа а шеко цу хьокъехь яа яц хьуна. Шеко цу хьокъехь яа яц хьуна. Пайхамар дуьйцучух, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаш хьо вацахь, и хьан бен кхин цхьанний цу хьокъехь шеко яа яц хьуна. Нагахь пайхамар дуьйцучух хьо тешаш, и бакъвеш хьо валахь, и Делера пайхамар хилар шегара хӀума дуьйцуш ца хилар, АллахӀера вахьюнца бен вистхуьлуш и ца хилар, и бакъдеш цунах хьо тешаш хьо валахьа, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «لا شك فيهن», цхьа а шеко ма яц цу хьокъехьа, хьан доӀан жоп луш ма ду. Кху дас-нанас дина долчу, шен доьзалхочун дина долчу доӀанна цхьа а шеко йоцуш жоп луш ду, диканца дойла ахь и доӀа, я вонца дойла ахь и доӀа. Ткъа беларх и да-нана дукха хьолахь диканца деш и доӀа, дукха хьолахь хуьлуш дерг, вайн юкъахь лелаш дерг дас-нанас вонца до шен доьзалхочун доӀа. Муха до и вонца? ОьгӀаз баханчохь, аьлларг ца дича, я кхидерг хилча бохуша, бес-бесара шайн хьолаш нисделлар царний. Ткъа аса кепара нислуш долу хьолаш хьуна ца хаьа, и хьан доӀан жоп дала аьтто, и хьан доӀан жоп далар кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдеш дуй. Ахь оьгӀаз ваханчохь дийр долу доӀа хьан гуттар а даггара хуьлу, ткъа хьан доӀа даггара мел хуьлу а, жоп далар цунах чӀогӀа хуьлу. Хьан даггара и мел хуьлу а, цунах жоп далар чӀогӀа хуьлу. Хьо да хиларца я нана хиларца иштта а дара хьан доӀа, шеко йоцуш жоп лур ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина. ХӀинца хьайн оьгӀазлонца ахь и дича, хьайн оьгӀазло йолуш ахь и дича, и хьан даггара хилар, хӀинца шозлагӀа кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀло цу хьан доӀан жоп хирг хилар. Ткъа и доӀанаш хуьлу дахарехьа, доьзалхочун хийла бале довлуш дерш, я доьзалхочун диканца уьш динехьа, хийла цуьнан аьтто беш дерш, хийла цуьнан беркат деш дерш, хийла цуьнан хӀума дӀадохуьйтуш дерш, хийла цуьнан шена хаа ца хууш, я ша кхета ца кхеташ цуьнан дахарехь, дуьненан хӀуманашкахь, балха тӀехь, дешарехь, кхидолчу гӀуллакхехь цуьнан аьтто беш дерг, цуьнан гӀо деш дерг, и ца моьттучохь цуьнан шена а дагахь доцучохь и чекхвоккхуш дерг, и дас-нанас диканца деш долу доӀанаш хуьлу. Ткъа эшар-кх и да-нана, и да-нана дукханца, дукха эшар-кх вайна, цу тайпа долу да-нана, алсам эшар-кх вайна и диканца доӀанаш деш долу да-нана. Ткъа вайн юкъахь чӀогӀа, вайн юкъахь чӀогӀа лазаме лелаш долу хӀума ду иза. Диканца и доӀа деш долу да-нана иша далахь а, диканца ша дечу хенахь а, оьгӀаз ма даханехьа хета цуьнан и дика. ОьгӀаз ма даханехьа сардам буллу цо, оьгӀаз ма даханехьа вонца до цо доӀа, цхьа кӀеззиг дешнашца бен ца дахь а, Хаалахь, и ахь деш долу доӀа, мустаджабатун, жоп луш ду хьуна, ла шакка фийхӀинна, цу хьокъехь шеко яа йоцуш. Шеко яа йоцуш цу хьокъехь жоп луш ду хьуна, хӀинца хьан оьгӀазлонца ахь и дина далахь а, цул тӀаьхьа хьо дохко валар, цул тӀаьхьа хьуна хьо холчу хӀоттар, и дерриге эрна ду хьуна, и тӀехдаьлла. ДоӀа дина ахь, вонца дина ахь, шеко йоцуш жоп луш ду хьуна хьан доӀан. Цундела хьо ларло цу хьайн доьзалхочун вонца доӀа дарх, мел харцхьа и хиларх, мел галдаьлларг цара дарх, мел хӀун а цаьргара даларх, вонца ма де доӀа. Хьан хӀун нисло вонца доӀа дина, я хийла дега-ненера хезаш дерг, хьо санна верг хьуна дуьхьал ваккхийла, хьо санна волу доьзалхо лойла хьуна Дала олий дас-нанас деш долу доӀа, кхин хӀун вон доӀа хила дезара? Кхин хӀун вон доӀа хила дезара ойла ехьа цуьнан? Хьо санна доьзалхо лойла хьуна Дала аьлла ахь цу хьайн доьзалхочун доӀа дича, кхин хӀун вон доӀа хила дезара? ХӀунда аьлча хьо мел дика ву хьайна ма хаьа хьуна, хьо муха ву хьайна ма хаьа хьуна. Цуьллий ала ца магара цу дас-нанас: «АллахӀа хьо санна доьзалхо ма лойла хьуна, АллахӀа дика доьзалхо лойла хьуна. Ахь соьга хӀоттош дерг Дала ма хӀоттойтийла хьоьга, хьайн доьзалхоша ма хӀоттойла хьоьга», аьлла, дан ца магара иза. Хьан хӀун нислора алахь, ойла ехьа ахь цу хьайн доьзалхочунна, хьо санна, хӀара хьан доьзалхо санна вон доьзалхо хьайн доьзалхочун нисса а велла, цу хьайн доьзалхочо хьо ма хьийзавара, и хьайн доьзалхо цу шен доьзалхочо хьийзича, хьан хӀун нисло алахь, хӀун тӀекхета хьан? Цуьнан чам хуур бара, цуьнан мах хуур бара, хиъча хьан хӀун нисло? Хьан хӀун нисло, хьо-м тоххара велла хир ву, хьо тоххара каше вирзина, Далла эхарте вирзина хир ву, хьан хӀун нисло хӀинца? И хьайн доьзалхо, цо хьо ма хьийзавара, цуьнан доьзалхочо и хьайн доьзалхо хьийзийча, ахь къахеташ, къинхетам беш, хьайна дукхавезаш ахь кхиийна волу доьзалхо, цуьнан доьзалхочуьнга и хьийзавайтина, хьан хӀун хьал долу хьан, хӀун тӀекхета хьан, хӀун нисло хьан и цуьнга хьийзавайтича? Цундела хӀунда хуьлу аццул декъаза ойланаш, хӀунда хуьлу ас кепара лахара ойланаш, хӀунда хуьлу, мел вон хила ца мегара, дика ойла хила ца магара, хила ца магара, дика лууш хила ца магара Делан лайшца царний, и Делан лайш хилла ца Ӏаш, шен доьзалхо и хилча, хила ца магара цуьнан царний дика йолуш йолу ойла, дика лууш цуьнан, и дика цуьнан доьхуш хила ца магара, шен доӀа хилча, дукха чӀогӀа долу герз, шен доӀа хилча, жоп луш, шеко цу хьокъехь яа йоцуш, цу хьокъехь дийцинарг пайхамар хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха ца магара цу доьзалхочун дика дерг. И мел харцхьа и валахь, мел галдаьлларг цо динехь, мел гӀуллакх доцург, мел лартӀахь доцург, мел ма де баьхнарг, мел дукха хьехарш динарг цо динехь а, ахь цуьллий дича и доӀа цуьнан, Дала нисвойла хьо, Дала кхетавойла хьо, Дала ийман чу валавойла хьо, Дала декъалвойла хьо, Дала ялсаманца бекхам бойла хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна, Дала самаваккхийла хьо, иштта кхин дӀа масане ахь диканца и доӀа дича, хьай и дика агӀор ахь доӀа дина, и нисвелча, и кхетча, цуьнах дика доьзалхо хилча, хьайна пайде дацара хьуна иза? Хьайна волий дацара хьуна цуьнах и дика доьзалхо хилча? ХӀинца цо хьо Ӏовжавар, цо хьайна дан дина долу халахетар, цо айхьа бохург ца дар, и хьайна дуьхьал валар, и схьа а лаьцна, цуьнах чӀир эца гӀерташ, цуьнах чӀир эца гӀерташ, мостагӀчуьнгара санна, цхьа мостагӀчуьнгара санна, хьайн доьзалхочуьнгара чӀир эца гӀерташ, цуьнан вонца доӀанаш а ца деш, цуьнан сардамаш а ца духкуш, цуьнан кхел ца кхайкхош, цуьнан неӀалш ца кхайкхош, ца магара ахь цуьллий цуьнца ахь доӀа дан, Дала диканца бекхам бойла, я Дала нисвойла, Дала кхетавойла хьо, Дала айхьа лелочух хан юхаваккхийла хьо, Дала самаваккхийла хьо аьлла, дан ца магара ахь диканца доӀа, хьан доӀа жоп луш хилча, пайхамар хьуна и дуьйцуш хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цу доӀа ахь дина долу, и доӀа бахьана долуш, АллахӀа жоп а делла хьан доӀан, и доьзалхо кхета а кхетта, цул тӀаьхьа хьуна дика хилча, хьуна хьайна волий дацара иза? Аццул эс дӀадахана хӀунда хуьлу? Аццул хӀуманна ойла ца еш, аццул кхетам боцуш хӀунда хуьлу? Я хӀара довза ца девзаш ду те? Ца девзаш хиллехь, хӀинца девзина хьуна кхидӀа и лардан. ХӀинца девзина хьуна кхидӀа и лардан. Хьайн вон доӀанаш совцадан, хьайн сардамаш, хьайн кхел кхайкхаяр, хьайн неӀалт кхайкхадар, хьайн оьгӀазло бохуш ахь деш долу вонца, хьайн багара арадуьйлуш долу доӀанаш ахь лардан, девзина хьуна кхидӀа. КхидӀа хьо ларван, хьайн мотт ларбан, девзина хьуна, лардехьа иза. Хьайна волий ду хьуна, хьайна пайде ду хьуна. Хьайна кху дуьнен чохь, юха эхартахь а, хьайна хьуна волий дерг, уггар хьалха цунах пайда оьцур берг хьо ву хьуна. И хьан доьзалхо дика хилча, уггар хьалха цунах хазахетам дерг, цунах бӀаьрг бузун берг хьо ву. И вон хилча, и вон хуьлуш верг, цунах халахетар хуьлуш верг, и Ӏотталуш верг, и схьакхочуш верг хьо ву юха. Цундела ахь дехьа и хьайн доӀа дерриге диканца. Ма дехьа доьзалхочун цкъа а вонца доӀа, мел чӀогӀа цо хӀун а динехь а. Хийла, хийла дукха нисло дас-нанас, цу доьзалхочо цхьа еза хӀума чуьра, я пхьегӀа еза хӀума хӀун дуьйцур яра, чуьра пхьегӀа йохийча а цуьнан оьгӀаздоьду вон дешнаш олуш, и ду-кх и доӀа. Аццахь олуш долу и вон дешнаш, ахь хьайн дагара олуш долу цуьнан сардам боллар кепехь, я кхел кхайкхаяр кепехь олуш долу и вон дешнаш, и ду-кх и доӀа. Иза لا شك فيهن, шеко йоцуш жоп луш ду хьуна ахь олуш долу. А вай нехан тӀаккха, ва нах, и цо йохийна йолу пхьегӀан меха вацара техьа и хьан доьзалхо? И цо йохийна йолу чуьра, цо хадийна болу цхьана сера, цо хьан озийна охьатоьхна йолу цхьана хӀуманан меха вацара техьа и хьан доьзалхо? Оцу кепара кхин меха воцуш вара техьа и хьан доьзалхо? Цо йохийна йолу цхьана пхьегӀан меха, цхьана башхап меха, ахь хьан доьзалхо къакъоллуш цу сардам булли, я даггара хьайн вон цуьнан доӀан дой, цуьнан дахар ахь талхо, цуьнан эхарта а цхьана ахь талхо, кхин хьакъ вацара техьа, кхин цу меха вацара техьа, ахь оцу ши туьма делла оьцуш йолуш пхьегӀан меха вацара техьа ахь жимчохь дуьйна къа хьоьгуш, ахь жимчохь дуьйна дог лозуш, ахь жимчохь дуьйна харж еш, ахь жимчохь дуьйна цуьнан дуьхьа, цуьнан гӀуллакхана бохуш, цуьнан хилийта бохуш болх беш кхиъна волу хьан доьзалхо, цу пхьегӀан меха вацара техьа, цхьана башхап меха вацара техьа иза? Ахь вара-м эр ду, амма и ца хилар хьан доӀанаш гайтам гойту. И ца хилар, ахь и иштта дац бахахь а, ахь деш долу доӀанаш, цуьнан-м ду хьуна бале девр долуш, цуьнан-м ду хьуна цуьнан дахарехь хийла бале довлуш, даа ду, даа ду хийланни дахарехь бале довлуш дерш цуьнан ден-нанас, цуьнан дас-нанас цунна дина долу доӀанаш. Хийланни дахарехь бале довлуш дерш, и воккха хилча, и къанвелча, цуьнан дахарехь цунна бале дуьйлуш, цунна дуьхьал дуьйлуш дерш, цуьнан дас-нанас цунна дина долу вон, цунна деш долу доӀанаш ду. Тохара а вай ма-дийццара, хьалха замангахь хилла волуш цхьана Ӏелам стаг шен ког баьккхина, шен ког баккхар бахьана шега хаьттинчу хенахь цо дуьйцуш, ша жима волчу хенахь цхьана хьозанца царна ловзуш вара ша цуьнан когах цӀийриг тесина. ХӀун хаьара жимачунна? Ца хаьа и хьан болу кхетам, и хьан йолу ойла, и хьан хьуна девзарг ца девза цу жимачунна, хьекъал дац цуьнан, кхетам бац цуьнан. А воккхаверг хуьлу, воккхаверг хуьлу, дукхах волу воккхаверг, я дуккха да-нана хуьлу, цу берийн хьекъал доцуш, цу берийн болу кхетам боцуш, цу берийн кхетамехь хуьлу дукха долу, я дуккха долу да-нана. Муха хуьлу аьлча, цу беро харцхьа лелча иза, и беро цхьаъ йохийча, цу беро цхьаъ де аьлларг ца дича, я цхьа хӀума цо нийса ца дича, цуьнах даггара оьгӀаз оьхуш, даггара цуьнах лета а леташ, цуьнан воккхачун санна тӀе хӀума а еш, цуьнан дов а деш, иштта кхидӀа и дерриге лелош. А ойла ца йоккху, ойла ца йоккху, ва нах, цу дас-нанас, цу къанделла гужаме дахана долу цу дас-нанас ойла ца йоккху, ва нах, хьайга де аьлларг дерриге деш хьо вуй аьлча, и да-нана ма дац шега де аьлларг деш. Шега де аьлла, шел воккхачо де аьлларг, я ас дерригеннал а, и дерриге кхоьллина волуш, АллахӀ де аьлларг деш вуй хьо? АллахӀ хьайга мел де аьлларг деш вуй хьо? Муьлххачо цхьаммо алийша, со ву-кх алий, цхьаьллиг цхьаъ вац, цхьаьллиг цхьаъ вац цу АллахӀ мел аьлларг деш. ТӀаккха АллахӀ аьлларг ца деш волу хьо гуш вац хьуна, айхьа бохург ца дича, хьайн доьзалхо и ма чӀогӀа хьуна. Хьо Дела ву хьо, хьо Делал лакхавала гӀерташ ву хьо я. ХӀара Делан даржа ма дац, хӀара Делал лакхавийлар ма ду. ХӀара Делан даржал лакхавийлар ду, хӀунда аьлча Дала бохург деш хьо хьой вац хьо, амма айхьа бохург ша дерриге цу хьайн доьзалхочо дан деза аьлла хета хьуна. Иза меха Ӏуьргахула эмкал йолуш а хьуна гур доцург ду. Меха Ӏуьргахула эмкал йолуш а хьуна гур доцург ду иза. Ахь мел бохург дан дезаш дац цу доьзалхочо. Деш а дац цу доьзалхочо. Иштта хила дезаш а дац иза. Иштта хила дезаш ду моьттуш болу хьан кхетам, и бу галбаьлла, и бу хийца безаш, и бу цхьа жиммал ахьа нисбан безаш, цхьана дарбан цӀийне вахана хьайна дарба лаха безаш, и хьан эс ду цхьа жима кего дезаш дерг. Ахь мел аьлларг цу доьзалхочо дан деза, и охьахиъначохь меттах ца долуш Ӏан деза, и харцхьа лела а ца деза, цо цхьа хӀума йохо а ца еза, иза хьо санна, хьан ерриге даьӀахк къанъеллачу хенахь, хьан коьрта тӀера берриге чо къанбеллачу хенахь, хьо меттах вала дог ца догӀуш, мотор гӀелбеллачу хенахь, хьо охьахиъча, хьо санна охьахиъна Ӏан деза и хӀинца дуьнен чу даьлла долу бер, хӀинца шен оцу берриге ницкъаца и ницкъ бахьа меттиг болуш, дӀахьа лелаш долу и бер, хьо санна Ӏан деза моьттуш болу, и хьан корта бу цхьа жимма дарба дан дезаш. И бу ахь цхьа жима дарбан цӀийне йолу чекхбаккха безаш. Иштта кхетам хьан, и хьан хилар, иштта дерг хуьлуш дан дац, и хила дезаш дац, иштта дерг далахь хьан доьзалхочуьнгахь, хаалахь, хьан доьзалхо цомгуш вуй. Хьан доьзалхо охьахиъначохь Ӏаш, харцхьа лелаш воцуш, сецо везаш воцуш и валахь, хаалахь, билггал хьан доьзалхо дарбан цӀийне вига везаш ву хьуна. Цуьнан дарба лаха дезаш ду хьуна, цунна тӀехь хьагуш лазар дацахь, цунна чухула лазар ду хьуна, цунна коьрта чохь лазар ду хьуна, иза дарбан цӀийне йолу чекхваккха везаш ду хьуна. Ткъа хӀокху хӀуманах кхеташ доцуш долу да-нана, хӀара хӀума девзаш доцуш долу да-нана, цу берийн коча оьху, цу берана воккхачун санна коьрта хӀума а еш, цу берана и еттаралла а чӀогӀа кхераме долуш долу дов а до. Ахь дов дар, берана тӀе мохь хьекхар, иза ахь цуьнан еттаралла а чӀогӀа зене ду. Ахь еттаралла а охьа а виллина, ахь цуьнан гӀаж еттаралла а чӀогӀа зене, кхераме ду, ахь цунна тӀе мохь хьоькхуш цу доьзалхочун я цу беран ахь дов дар. ХӀара дерриге девзаш доцуш, кху дерриге нах кхеташ доцуш долу да-нана, и да-нана ду-кх цу доьзалхочуьнга ша динарг, ша аьлларг, ша ма-бохху чекхван ца даьккхина. Ша тӀаккха хьехар дан деза, дийца деза, кхето деза аьлча, ас дийцина, масуз дийца деза иза, иттуз дийцина, бӀоз дийцина. Хьоьга масуз дийцина АллахӀ алахь? Хьоьга масуз дийцина АллахӀ? Маса эзарз дийцина хьоьга АллахӀ Къуръан чохь? Муьлхарг ду ахь кхочушдеш? Хьойга ца го хьуна, нах хӀунда го хьуна? Хьойга хӀунда ца Ӏожу хьо? АллахӀ бохург кхочуш ца деш волу хьо? Дала хьуна бекхам бан велла хила там болуш вай и доьзалхо. Дала хьуна бекхам бан велла хила там болуш вай и доьзалхо. Бохург ца дар муха ду хьоьга чам баккхийтархьама? Бохург ца дар муха ду хьуна довзийтархьама? Цунах дерг хьоьга Ӏовшийтархьама? Хьуна Дала бекхам бан велла хила волуш вай и доьзалхо. ТӀаккха хьо кхетахь цу дерриге наха, хьо я хьо ца хилча, хьо да-нана, муьлхха а хьалаьцча да-нана, мел доккха и да-нана хиларха, жима ма хилла уьш. Хьо шаьш жима долчу хенахь а хаттахь цу дега-нене, диний аша тӀаккха шайн дас-нанас бохучо, воккхачо бохург, дерриге ма-дарра, ма-аллара ша дерриге чекхдоккху, цхьа а юкъара ца доккху. Цхьаммо а ца дина, цкъа а ца дина. Я хӀинца а вац хьо, хьо воккха волу, къанвелла волу да-нана, хӀинца а дац, хьайл воккхачо, Дала бохург ца дуьйцур дацара вай, хьайл воккхачо, хьайга бохург ма ца до ахь. Хьайна хетарг бен, хьайна луург бен, хьайна оьшу аьлла хетахь бен, хьайна иштта гахь а бен, ма ца до ахь, хӀинца а цхьаьна. Амма айхьа аьлларг цу хьайн доьзалхочо дан деза аьлла а хета хьуна. Муьлхха а, я дуккха а, дуккха а дукха, шен доьзалхо а волуш, цуьнан да-нана дийна а долуш. Ахь хьалаьцча и муьлхха а верг, и шен доьзалхочо кхочуш ца дича, ша аьлларг ца дича, шен юха-юха баха деш, цуьнан реза ца хуьлу, а хӀокхуьнан да-нана хӀинца дийна ду. И шен да-нанас бохуш дерг хӀара ша деш а вац. ТӀаккха хӀун кхетам бу иза? ХӀун сонталла ю иза? Я хӀун боьхалла ю ала вай иза? ХӀун боьхалла ю ала вай иза? Я цхьа а кхетам бан бац кхузахь? Цундела и доьзалхочун, и цуьнгара хӀун а даллехь а, муха нисдаллехь а, хьо тера ву хьуна, кхин цул дика хьо вацара хьуна. Кхин цул далдала хьо вацара хьуна, хьох тера ву хьуна иза. Диканца дехьа доӀа. Цу доьзалхочун, цо мел хӀун а динехь, мел галдаьлларг цуьнгара даллехь а, диканца дехьа доӀа, цуьнан дика хилча, хьуна дика ду-кх иза. Цуьнан долуш долу дика хьуна пайде ду-кх иза дуьненахь а, эхартахь а, уггар хьалха цунах пайда оьцун берг, цунах дика схьакхочун дерг хьо ву-кх дуьненахь а, эхартахь а, и дика хилча, и вон хилча, иштта хьо ву хьуна уггар хьалха цунах дерг схьакхочун верг, цунах долу зе, цунах долу эхь, цунах йолу юьхьӀаьржо схьакхочун верг хьо ву хьуна, тӀаккха хьуна хӀунда оьшу? Цунах бала а цхьаьна схьакхочун верг хьо ву хьуна, хийла дас-нанас хаьий хьуна, хийла дас-нанас дина долу доӀа бахьана долуш доьзалхо заьӀап хуьлу, хийла дас-нанас дина долу доӀа бахьана долуш доьзалхо цомгуш хуьлу, хӀокху баланехь хуьлу, цамгарехь хуьлу, цул тӀаьхьа дедда лелаш дерг и да-нана хуьлу-кх. Ойла е аса сонталле, ойла е аса кхетам бацаре, хӀокху дас-нанас шен бага а ца сецна, шен мотт са ца белла, церг шукъара мотт чӀор-чӀор-чӀор ткъа а Ӏуьйдина, и церг шен мотт са ца байтина, ша дина долу доӀа балий даьлла юханехьа и доьзалхо а бен лела, дедда лела дезаш дерг и да-нана ду-кх. Цунна хаа а ца хаьа, иза цунна кхета а ца кхета. ХӀара ша дина долу доӀа дуй хӀинца шен балий даьлларг и кхеташ ца хуьлу. Ша дуьнен чохь доллушехь, и доьзалхо жима а волуш, цуьнан и доӀа дӀа а кхаьчна, и балий даьлла, и доьзалхо айбина ведда лела дезаш хуьлу, и да-нана цунна дарба лоьхуш, цунна ахча дуьллуш, и массо а махкахула чекхваккха гӀерташ, цунна тӀехь даьлла, цуьнан малхий-молхий эца гӀерташ, дедда лела дезаш да-нана хуьлу, бахьана хӀун хуьлу, цу ден-ненан мотт хуьлу бахьана, цу дас-нанас дина долу вонца дина долу доӀа хуьлу цу доьзалхочун схьакхаьчнарг. Цо кхайкхина долу сардамаш, цо дихкина долу сардамаш, цо кхайкхина йолу кхел, цо кхайкхина долу неӀалт хуьлу кху доьзалхочун схьакхаьчнарг, кхин цхьа а ца хуьлу бехке, кхин цхьа а хӀума дац бехке, юха тӀаккха кхин эхь ца хеташ, юха цу Деле, юха цу Деле нехан а хӀутту и да-нана, шен доьзалхочун воле е бохуш. Ва хӀинццехь хӀара хӀаллакве бохуш, хӀинццехь хӀокхунна неӀалт кхайкхина, хӀинца хӀокхунна сардамаш дихкина, хӀинца кхайкхина яцара ахь кхуьнан кхел, хӀинца кхин эхь ца хеташ воле е боху ахь. ХӀинца кхин эхь ца хеташ воле е боху ахь, цунна Ӏад Ӏийнехь, цунна хьайн мотт сацийнехь, цунна саца хиънехь, хӀара хир а ма дацара, хӀара дерриге хир а ма дацара хьуна саца хиънехь. Дуккха а хаалахь, нехан дахарехь дуккха а ду хьуна цу тайпа дерш нахана юкъахь. Шайна и бала мичара кхаьчна а ца хууш, шайн мотт бахьанехь тӀекхаьчна болу и баланча. Шайна и бала шайна мичара кхаьчна а ца хууш, шайн мотт бахьанехь еана шайн доьзалхочун цамгар, бала, зер, ва заьӀап висар, иштта кхидӀа а муьлхха кепара, муьлхха кепара цунна кху тӀехууш болу, тӀебогӀуш болу бала, я и воккха хиллачул тӀаьхьа, да-нана деллачул тӀаьхьа тӀе а кхочуш цу тайпа дерг цу доьзалхочун хаалахь хийланна дахарехь хуьлуш дерг, нислуш дерг, и да-нана кхеташ а доцуш, цу шиммо дина долу, цу шиммо кхайкхина долу, цу шиммо дихкина долу сардамаш, доӀанаш, кхел цунах схьадогӀуш ду хьуна, хийла цунах дуккха а кхеташ а воцуш, цундела Бусулба стаг чӀогӀа леррина хила везаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма дийццара вайна, и мотт уггар воккха мостагӀа ву, и мотт уггар боьха мостагӀа ву, и мотт, и уггар хала сацо мостагӀа ву, и мотт ахь сацийча, и мотт ахь саца ца бар хуьлуш долу зе, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма дийццара, хийла стаг олуш долу дош, ша олуш долчу цу дашан ойла а ца еш цо, Дела реза варехь хуьлу иза, и дош бахьана долуш АллахӀ ялсамани чу а вохуьйтуш. Ахь дина долу ламазаш, бархӀанаш, рузбане вахар, сагӀанаш, Къуръан дешар, цара хьо ца кхачийна волчу ялсамани кхачо хьан, хьан багара даьлла долу дашо. Ткъа иштта хийла стага дош олу ша олуш долчу дашан цо терго а ца еш, ша олуш долчу дашан цо кхин цуьнан кхин бала а ца кхочуш, и дош бахьанехь иза 70 шарахь жоьжахати чу оьхуш, хӀинца чу кхаьчна а воцуш, оццул къорга жоьжахати АллахӀа и кхуш, и цо аьлла долу цхьа дош бахьана долуш. Ва ахь лелийна долу къинош, хьан харц хьан лелар, ахь харц дийцинарг, хьан харц хьан хьежар, харц хьан ахь ладегӀар, Ӏарам къинош ахь лелийна долу, ас дерриге а хьо ца вигина волу жоьжахатине хьайн матто кхачийна. Мелхо ахь аьлла долу цхьа дош, цхьа дош хьан багара арадаьлла долу цхьана дашо хьо цу жоьжахате кхачийна. Цундела ларбан безаш бу и мотт чӀогӀа, ларбан безаш бу и мотт, вон лерарах ларбан безаш бу иза, сардамах, вончу доӀах ларбан безаш бу иза. И ахь нахана деш, и ахь нахана деш а дара ахь и лардан дезаш, амма хьайн доьзалхочун кхин бӀозза сов лардан дезаш ду ахь иза. Хьайн доьзалхочуьнца кхин а чӀогӀа леррина хила везаш ву хьайн багара арадолуш долу даш хьокъехь, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилча: «لا شك فيهن», жоп луш ма ду цуьнан доӀан, цхьа а шеко цу хьокъехь яа ма яц, Пайхамар бохуш хилча, кхин хӀун эшара хьуна? Цул а кхераме а цхьана агӀор дуьстича, цул а дика а вукху агӀор дуьстича, хӀун дара хьуна кхин? Хьан доьзалхочун ахь диканца дина долчу доӀанна а, я вонца дина доӀанна а шеко цу хьокъехь яа йоцуш АллахӀа жоп луш ду хьуна, Пайхамар бохуш хилча, хьуна кхин хӀун дика эшара хьуна? Хьуна кхин цул а пайде хӀун дара хьуна АллахӀа? Кхин хӀун дика дан дезара хьуна? Оццул боккха аьтто АллахӀа хьан доьзалхочун хьокъехь хьо кара дӀабелла хилча, и мукъ хьайга АллахӀа белла хилча, лелабехьа и мукъ тӀаккха, нийса агӀор лелабехьа иза, харц хьан ма валахь цуьнца. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Цкъа кхидӀа далале, цо кӀант хьайза аьлча, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дар, я цо динарг дар. Иза хӀинца бен суна нисделла а дацара-кх. АллахӀе къинхетам бара-кх, и кхочушдан аьтто цо суна бар. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьшта аьлча, вайна юкъахь чӀогӀа цхьа цеце хила, ца кхетаме хила а мега цу тайпа дерг. Минбар тӀехь волуш, бер хьан муха оьцу, я минбар тӀехь волуш, иштта кхидӀа хуьлуш долу, я нисдала йиш йолу, я пайхамар нисделла долу хӀуманаш ахь дича. Пайхамар муха динера иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, минбар тӀехь? Берриге нахана хьалха, асхьабашна хьалха, баккхий асхьабашна хьалха хьехам беш лаьтташ волуш, цуьнан йоӀ кӀант чу вогӀу, и неӀарех чу вогӀуш шена вайча, и ван веана хьалаваллалц ца Ӏа иза, пайхамар хьехам бечу юккъехь хьехам дӀа а хадабой, нахана хьалха, нахана юккъехь охьа а вуссий, цуьнан тӀе а воьдий, и кара а оьций, минбар тӀе юханехьа хьалаволу. Цо ша охьавоссийта аллалц, цо ша охьавоссийта аллалца, цуьнан шена лаалца, и карара охьа а ца вуьллуш, шен карахь латта а вой, цуьнан шена дӀаваха лиъча, тӀаккха охьа а вуьллий, дӀавахийта. И дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш. Вуьшта дӀа ойла йича чӀогӀа, цхьа шен метта нийса дали аьлча, нийса даха латам бу, АллахӀа нийса дикх и гӀуллакх а. Вай хӀинца дийца хӀокху юкъахь нисделлачуьнца, бераца, жимачуьнца хила езаш йолу юкъаметтиг бохучуьнца, АллахӀа нийса дикх иза. АллахӀана гуш ду и дийца леррина са хилла а ца хилар. ХӀокху чу вогӀуш я хӀокху тӀе волуш, я аса и караоьцучу хенахь, сан и дийца леррина а ца хилар АллахӀ гуш ву. Амма я хӀинца хӀара иштта дийца ойла, хӀинца охьахууш хенахь, хӀокху тӀе кхаччалца, я хилла а яцара сан. АллахӀа нисди-кх и дерриге иштта. И дӀадолалуш яхьа, и тӀевар, и схьаэцар, цу жиманга иштта къехкош дӀавала бохуш, коьрта хӀума етташ, хила дезаш ца хилар, и суннат, и пайхамар гӀиллакх. Шуна дийцарал суна гайта аьтто, суна а бен кхочуш дан аьтто са а хили, ткъа и га гина, цул тӀаьхьа вай хӀара дийцар юкъахь ша-шах и нисса а делира вай. И дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу жимачаьрца я бераца кӀеда-мерза хилар. Бераца кӀеда-мерза хилар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх, цуьнан суннат муха дара аьлча, ламаз деш. Ламаз деш ву. ХӀинца кху тайпа дерг, суна хаьа, вайна юкъахь ца нислохь, вуьшта вай цӀахь, масала, дича, чӀогӀа баккхий берш къаьсттина ца кхета томехь долуш долу хӀума ду. Минбар тӀехь хьехам беш, нах ца ларар ду иза, я нахана юкъахь доьзалхо аьлча, жима верг, доьзалхо, вай бусалба вешин доьзалхо ву иза, харца ца кхетийта. Цхьа муха оьцу, цхьа муха оьцу. Иштта бер кара а эцна, дӀа муха гӀутту нахана хьалха аьлла, и ца кхетам хила тарлуш дерг дара иза вай нахана юкъахь. Амма и дерриге пайхамар суннат ду. И ца кхетамаш вай я дукха хьолахь хуьлуш болу, и пайхамар суннат тӀехь хуьлуш а, нислуш а бу. И нах реза боцуш болу ца кхетамаш, и нах ца кхеташ берш, и дерриге, и пайхамар суннат гонахьа хуьлуш ду иза. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, цуьнан гӀиллакх муха дара цу кегийчаьрца? Я вуьшта аьлча, хӀокхул хьалхара аьлча, и хьалха берш ца ларар, я цаьрца цхьа мах хадабар, хӀума и хиллехь, пайхамар дийр дара и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юкъахь минбар тӀехь. ХӀокхаьрга дуьйцуш волуш, хӀокхарна юкъара ваьлла чу веана волу, и ван и схьаэцар. Пайхамар дина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дуьхьал а вахана и схьаэцар. И нах ца ларар хилча, и шен асхьабаш ца ларар хилча, пайхамар дийр дара иза хьа а дича, цкъа а дийр дацара. Цундела и хьан кхетам бу, цу кепара балахь нийса боцуш берг. Ткъа иза пайхамар суннат ду. И пайхамар суннат муха дара аьлча, муха дара цуьнан кегийчаьрца, я берашца, я доьзалца, цуьнан йолуш йолу юкъаметтиг, я цуьнан хуьлуш йолу цаьрца лелош йолу шен юкъаметтиг муха яра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Дерриге адам тӀехӀоттийна. Баккхий асхьабаш, царна юкъахь цуьнан баккхий берш бу хенан. Цуьнан кегий берш бу, цуьнан хенара берш бу. Сиха берш хир бу, балхаца берш хир бу, некъаца берш хир бу. Хьан вай санна дахарш долуш нах бара уьш. Ламазе хӀиттина, ламазехь болуша, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде воьду. Пайхамар сужуде воьду, сужуде вахча, иштта и цуьнан йоӀ кӀант, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ кӀант, ван вогӀий цуьнан букъ тӀе хуьакх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца тӀехьа болу асхьабаш цецбуьйлуш, ванах хӀун хили техьа бохуш, уьш ойланашка а бохуша, пайхамар сужудера хьала а ца вогӀуш лаьттакх. А хӀунда? Цуьнан лаам чекхбаьлла, и ша цигара охьавоссалц пайхамар и меттах дӀа ца воккху. Ва муха ламазехь ма ву со Далла хьалха хӀоттина, со яа ма вац тӀаьхьахӀиттина нах ма бу, хаьара и дерриге, эхь дийца ца оьшу, ахь хьеха ца оьшу. Пайхамар суннат и дарх. Хьоьга и лелалур дуй, даций, хьо цунна реза вуй, ваций, ахь бераш иштта-вуьшта хила деза бахар ца бахар, хьан некъ хир бу, амма пайхамар некъ кхиниг бу. Пайхамар некъ кхин берг бу. Хьо реза вуй, ваций, и хьан гӀуллакх ду, а пайхамар некъ кхиниг бу. И кхин хӀума ду. И вайна, вай генахь лелаш долу хӀума ду. Вайна генахь лаьтташ долу хӀума ду. И пайхамар некъ, и пайхамар суннат, и пайхамар гӀиллакхаш боху. А пайхамар некъ и баркъ. Букъ тӀера и охьавоссалц. Вай ле, букъ тӀера охьавоссалц. Ва тӀаьхьахӀиттина дуккха маьждиг дуьззина нах бу, хӀумма а дац, дӀалаьттар бу. ХӀокхуьнан лаам кхочушбан безаш долу бер ду. ХӀокхуьнан лаам ша кхочуш хила, и лаам и ша охьадоссалц Ӏад вуьту иза. И дара цо минбар тӀехь кара эцча хенахь, и ша охьавосса лаалц, и охьа ца виллар. И дара вай хӀинцехь кхочушдинарг а, цуьнан шена охьавосса лаалц и Ӏад вуьтар. Ткъа хьажалахь, хӀинца хӀокхунна дуьхьал дерг кхечу агӀор, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха до? Ламазехь ву, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьйцуш ву. Ламаз дахдан лаьа шена. Ламаз дахдан лууш волуш, и ният долуш, даг чохь и ойла меттахъяьлла а волуш, ламазе дӀахӀуттуш а, догахь цхьа бер доьлхуш хеза шена, хӀинца шена тӀаьхьахӀиттина болу зударий ши бер ма дай иза, и шена тӀаьхьахӀиттина болу зударий, церан цуьнан нана ма яй кхарна юкъахь, ас ненан дегах къа а хетий, и нана цуьнан мел сиха хир ю, цуьнан ойла а йой, ламаз дац до ша. Вай ле ахь, муха ламаз дахдо цкъа букъ тӀедаьлча, и охьадоссалц, сужудера хьала ца вогӀуш. Юха бер доьлхуш хезча, ша дечул а ламаз чехка а доккхий, сиха дӀадерзо ламаз. И дара-кх и пайхамар гӀиллакх. И дара-кх и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кегийчаьрца цхьаьний, берашца цхьаьний болуш болу къинхетам, цаьрца цхьаьний цуьнан болуш болу ларам, и шен доьзалца цуьнан йолуш йолу юкъаметтиг. И дара-кх и нийса бер кхиа дар, и дара-кх и пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна ца девзаш, девзачунна ца дезаш я лело ца лууш долу, иштта цу тайпа долу дуккха ма-хиллара и суннаташ. Ткъа кхидӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолу цу доӀан жоп луш йолчу меттигех. Кхин меттиг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш волчун доӀанна жоп луш хилар, дуккха Дела хьехош волчунна доӀан жоп луш хилар, нийсо еш волчу, нахана юкъахь нийсо лелош волчу имамана, цуьнан доӀанна АллахӀа жоп луш хилар, и кхо меттиг юьйцу вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь. «ثلاث لا ترد دعوتهم». Кхоъ ву, церан доӀа АллахӀа юхатухуш доцуш. Церан доӀанна АллахӀа жоп луш долуш кхоъ ву хьуна, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церан хьалхарверг: «الصائم حتى يفطر». Марха дерг ву хьуна, цо и марха дасталц. Марха долчу хенахь фарз я суннат хьан марха, и марха долчу хенахь дина дийнахь муьлххачу хенахь ахь дина долчу хьан цхьана доӀанна АллахӀа жоп луш ду. Жоп юхатухуш а дац, ас кхаанна жоп юхатухуш дац церах цхьаъ, хьалхарверг хӀара вара. ШозлагӀверг: «الإمام العادل», нийсо лелош волу, нийсо еш волу, нахаца озабезамаш ца лелош волу, кисана хӀума таӀийначу агӀор ца хьийзаш волу, я шена дукха безачу агӀор ца хьийзаш волу, я шен цхьана кхечу агӀор озабезамаш ца лелош волу, я шена бевза безачаьрца озабезамаш ца лелош волу, я шен гергара уллера доттагӀий бохуш озабезамаш ца лелош, нийса дерг и миччахь далахь а, нийсонца дӀаолуш, нийса дерг и муха далахь а, и нийса агӀор билгалдоккхуш, нийса дерг и хьенан хьокъехь далахь а, и нийса дерг цу нийса долчуьнца цхьаьний кхел еш волу имам я куьйгалхо, цу тайпа волчу, цу тайпа нийсо лелош волчун доӀанна АллахӀа жоп луш дара хьуна, цхьаьнгге хьагӀор, озабезамаш цхьаьнгге агӀор, шен оьгӀазлонаш цхьаьнгге агӀор, шен хьежамаш цхьаьнгге агӀор, шена хетарш цхьаьнгге агӀор, шен дукха безарш, я шен цхьа гамо лелийнарш, я шен цхьа мостагӀалла дерш, я шен боккъал болуш болу мостагӀий бохуш, и нийсо бакъо кега ца еш, и нийсо и хьенан хьокъехь ялахь, и нийса долуш, харцо и хьенан хьокъехь ялахь, харц долуш, харц дерг и шен доьзалхочун, и шен дений, нанний, шен йиша-вешан, шен уллера доттагӀчун, и хьенан хьокъехь ялахь, и харц дерг, хӀокхахь хьо харц ву аьлла, цу харцонна тӀе ца хӀуттуш, и харцо цунна билгалъеш, нийсо и шен мостагӀчун хьокъехь ялахь, и шен да вийна мостагӀа и валахь, и шен дин мостагӀа и валахь, цо и нийсонна тӀехь валахь, нийсо цо юьйцучу хенахь, и нийсо айбар, цу нийсонна тӀетовжар, цу нийсонна хьо реза хилар, оцу кепара нийсо лелош волу имам, оцу кепара нийсо латтош волу, нийсоне хьоьжуш волу куьйгалхо, цуьнан доӀанна а дара хьуна жоп луш, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхозлагӀа: «ودعوة المظلوم», зулам, шен зулам динчо дина долчу доӀанна вай дохур ма-дийццара. Ткъа кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцу церах и кхоалгӀа верг, цу хӀокху хьадисехь хьахийна воцуш волу кхоалгӀа верг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث لا يرد دعاؤهم», кхоъ ву шайн доӀа юхатухур доцуш, шайн доӀан жоп лур долуш кхоъ ву хьуна, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церах хьалхарверг: «الذاكر الله كثيرا», дуккха Дела хьехош верг. Дуккха Дела хьехош верг, дуккха и Дела хьехавар шен мотт тӀеда латтош верг, и Дела хьехавар шен даиманна а хуьлуш верг, и Дела хьехавар шен вахарца, варца хиъна волуш, гӀаьттина волуш, шен гӀуллакхехь волуш, муьлххачу хьолехь Дела хьехаварца шен мотт тӀада беш волу, шен мотт бакъбалуьйтуш воцуш волу, дуккха а Дела хьехош верг, цуьнан доӀан жоп луш ду хьуна, цуьнан доӀан жоп луш ду хьуна. Ткъа хӀоттане хаттар: вуй хьо и дуккха Дела хьехочерах? Ву ахь бахахь, маца дуьйна ву хьо Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкарш лардеш? Хьо и азкарш лардеш хьо валахь а, хьо дуккха Дела хьехочерах а вац хьуна. Хьо дуккха Дела хьехочерах а вац хьуна, хьо цхьа азкарш бен лардеш хьо вацахь. Ткъа иза ша хьо лардеш вацахь, хьайн хьал муха ду ойла е ахь, хьайн меттиг мичахь бу ойла е ахь. И дуккха Дела хьехочерах, и дуккха Дела хьехочерах хьо муха хуьлу? Дийнахь цхьа жуз дешна а, Къуръан доьшуш а хьо ца хилча, цу Къуръан тӀехь хьожуш а хьо ца хилча, цхьа кехат дешна а, Къуръан схьадоьллуш а хьо ца хилча, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа дуккха Дела хьехочерах хьо муха хуьлу? И Дела хьехорах уггаре деза дерг дацара и Къуръан дешар. И Дела хьехочерах хьо муха хуьлу дуккха а? И Дела хьехочерах ламаз дина ваьлча ур-атталла тесбахь даллалца хьайн меттехь хиъна Ӏан луш ца хилча, и тасбихь ахь деш а ца хилча, хьо муха хуьлу дуккха Дела хьехочарах, кхин сов дерш-м, кхин гена дерш-м дуьйцур дацара вай, оццул барам а хьоьгахь ца хилча, дуккха Дела хьехош верг хьо муха хир ву? Цундела и дуккха Дела хьехошчун дарж, и дуккха Дела хьехош волчун меттиг бар, пайхамар кху хьадисехь буьйцу: «الذاكر كثيرا», дуккха Дела хьехош волчун доӀа оцу кхааннах цхьаъ хьахийра цо, иза: «لا يرد دعوتهم، دعاؤهم», церан доӀан жоп луш, церан доӀа юхатухуш доцуш дерг ма ду аьлла хьахийначу кхааннах цхьаъ вара важа шена доӀан жоп шена зулам хилларгий, нийсонца нахана юкъахь нийсо лелош волу имаммий, вай тохар ма-дийццара, и шиъ дара важа шолгӀа, кхоалгӀа цу хьадисехь хьахийнарг. Ткъа хьалхара дерг, иза дуккха Дела хьехош верг, цуьнан доӀанна жоп луш дара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь вайна билгал ма-даккхара, и доӀан жоп лучерах хилла хьо, и уггаре еза Ӏамал яра и дуккха Дела хьехор, цуьнан дозалла дийца дехха дӀа а дара. АллахӀ дойла вай цу дуккха Дела хьехочарах дойла вай, АллахӀ дойла вай цу доӀанна жоп лучарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.